I ajoli lutuwa ki nino matini tin kono dong ceng cabit nino dwene dong tye wa i aparabiro me dwe me aparacel ma nyuto ni nongo dwe ocito ka tumo pien man dong okato ka nuco bene ci tyen lokke ni bene dong nongo mwaka bene dong wadong kwede matitidi adada weki otumo. Angeyo ni dano jo ma tye ka yubbe pi karama dano mere dwong ata ki yub mere jo okene obigonyo cuk kono ento tim ber pe pe dok iyubbe okato lega omyero obed tye i kare ducu in ibed ki ka lega pien ni ka pe itimo ka meno kare eni aye kare marac tutwal ka imedo bene ki lok me ototongi accident bene maro timme matek adada i kare me karama wan ducu eni wangeyo lok man ci labongo balo kare an amyero atitwu tini ni lok tye malyet ma otuco botwa kakany ma an abikelo iye dano ma bene tye en lok gudo kome wek obino kakany ci wanen kit me an calo Diben amito aro en matetek kong ki lapeny inge royo gine kit ma yang jo okene royo puli en an abiroyo en kwede ki lapeny matetek dong an amito ni wun ma wutye ka eni-ni gwok pud tyene me acel ma peya inenowa ma pud tye ka nenowa i Lakwed TV tim ber i subscribing i channel ma megwa wek olo to aniang ma lacen ka nongo watye ka kelo gin mo botwu nongo otuco dok bene obin atir boti ma nongo notification ne tye. Kit ma awaco kwede labongo balo kare oye wek ajol omera Alturo ma en tye live kede kakany. Alturo tye kun lok ma wan tye ka mito lokone ene tye jami ma kwako kom en ki dong jami ma obedo ka timme i kwone i kare mukato angec eni-ni. Labongo balo kare oye bota lutuwa jol Alturo. Alturo itye nining? Apwoyo omera ladit Ben. Apwoyo kela yamo ya yom tutwal apwoyo. Apwoyo bene. Atur an tye loko lok komi man bene abiloko matetek tye ni aneno i kare mukato angec ibedo ka timo jami madwong i lobo Acholi kakany ento bene i kine kenyo lok bene romio matetek lok ma romi ni polle bene nongo bino en ki i jami mogo aneno i kare mukato angec Bosmic, aneno Mungo ki dong gwok mukene ma nongo dong pe dong aromo kwanogi ducu. Aneno gin eni bene otimme i kin tute ma in onongo ibedo ka yelle kwede i kare mukato angec. Dong gin ma amito awaci pien an aneno in ibedo ka tic, ibedo bene ka bedo calo lao ki kare malac tutwal ma ibedo ka timo jami mabeco bot lwak, ibedo ka timo jami mabeco bot Acholi macalo kakani, itimo ga madwong ma bene pire tek. So jami-ni ego-ni nongo in ibedo ka timone nining? Man lapeny ma pire tek ma atamo ni myero in ke konywa ki niang tyene ki wango tyene. Lutuwa amito ajing cwinywu pe wabirii kakany pien wamito walok lokke macek tutwal. An amito aniang kit ma Altur obedo ka timo jamine kwede pien bedo calo iwacci itye ki cene madwong tutwal ma pol kare iromo a giri cito itimo gin mo keken tin iwinyo Altur tye timo gin mo tye timo gin mo en tye ka kwayo cene ki i jebane. In itye timo gin eni nining Altur? Ke wek aniang. Omera ladit Ben, network dong pe tye ka ye ca okene wabiloko lokwa ki dong kite waco ni wabiloko calo goyo meg awobe. Omera an i kare me kato ngec lok pa Acholi obino bota calo ryemo lee matino. Ingeyo lee matino mukene cako ryemone ki i te ot ki ipo ni icom i kom lee madongo ma dong nongo kare mukene dong ka in latin laco pe iromo jalo lee madongo ma nongo itim. I kare ma An abedo i lok me Luo community ki awinyo peko mo kom lutinowa macalo bet ocwegi i kare ma kimakogi i lok kom Balalo must go. Ok, atye ki gen ni Arturo bidwogo kany. Network-ke en kit owaco ni bene network tye ka yelo en matetek. Pe angeyo pi tyen lokke, but en bidwogo kakany ci kubo dog lokke. Arturo en kit ma awaco botwu kenyo, en obedo ka yelle matek pi lok kom. Lweny en i ka awaco ni lweny otwa pe nongo atye ka waco physical lweny en man ma ngat moni mako panga latong ki ngagi me goyo tok lawoti ento lweny tute tute atye ka waco i kit me tute gin ma en obedo ka wacone obedo ka waco i lok me tute aya iromo medde aneno network ki dong olo dugo ba. Kit ma awaco kwede i kare ma aneno lutino ma megwa tye ka deno can, anongo ni lok eno-ni an pe aromo kanyone pien ingeyo ni ka in itye ki cwiny pa dano pe iromo neno dano ka tye ka deno can. Acako tic ki cene ma mega i kare ma anongo ni cene ma mega pud pe romo konyo lutino eni ada ajalo wa tic ma nongo abedo ka tiyone an abedo macalo supervisor one of the company ki i Gulu ka eni. Ma atiyo maber adada ma peko mo bene obedo pe ma bene pud wa i kare ma an aa guwacci ni ka gire ada Lubanga aye olwongi me timo gin eni in imedde kwede ci amoko atir ni yub pa Lubanga i kwo pa ngat Okay. Wek wabed kong ki mokki enoni ni en obedo yub pa Lubanga. Angeyo ni kodi ka en bidwogo kakany, amito ni otit botwa bene kit ma nongo timo gin ma en timo-ni tetekke nyo ki yoyote tye kwede ki yung i kit me gwoko paco bene pien eni bene pe yot in bene me bedo ka longe ki dong timo tic pa lwak ca okene pe bedo yot tutwal dong enoni wan wabingeyone nining pien ni papat ta gini enoni tye ci oye na lutua wek nongo an ka koni Arturo bidugo kakany ci wabineno kit ma nongo en bigamo ki jamine kwede. Arturo, okay, wek wange kong. Actually, amito ni apwoyi apwoyi matek, amito pwoyo lok ma okati ki boti, yelle mere lok ada omera, yellene atye ka yelle ento macalo dano adana pol yellena weng atye ka kwanyo yelle ma gang ma nongo kare mukene. Lucwa network tye ka yelo Artur tutwal pe angeyo ka gwok dong bibedo calo gin acel ma nongo myero wan watim i kare ma lacen but gin ma an amyero awac bot lucwa en ni man tye dano acel ma obedo ka tute matek tutwal me neno ni oloto gin mo keken ma mitte i o ma mitte pi Acholi en obedo ka cung iye matek wuneno kare me Balalo Masco wuneno kare ma kibedo ka mako lutino ma megwa, kare mogo ma nongo lok me mayo ngom mapatpat nongo tye iye kacel ki Acholi Justice Forum nongo en gin gitiyo kacel ni ryet ci ki gum marac dong nen calo netwokke netwokke dong tye lakite moni kenyo wek kong watem kong Arturo gwoko nyo dong wawinyi kel lok kong. Ladit-ti Ben, dwani kono pe obedo ka winye ca moni maber ci angeyo ni lok acel aryo adek oluto ma nongo myero an aloki. Dong lutwa kit ma an atye ka wacone kwede ba, ngeyo an pe amito ni meno ki tam ma watye ka konyo kwede Acholi ni abed macalo lutino macar ma dok kare mukene gicito ka tamone ni wek gikony dano gicit bot jo ma nongo tye ka lweny i kom dano. Ka awaco kuman wun wungeyo ki obedo ca-ni akatti ki neno acel ni kadi abibedo ka longe oluto myero abed ki goli ma mega wek oluto jami ma nongo an abedo ka yelle me konyo kaka kadi nongo abikonyo kaka nongo dok pe nura tutwal. I ada kobedo ca-ni ka in ineno inongo ni pekki mapol adada ma kikubbe kweda ni omyero acikony dano. Ma diki-ni bene atye ka cito i gang kot me Nwoya, mego acel me mwaka pyeraboro ma kitye ka mayo ngomme olwongo an ni acikony en pien pe tye ngat mo nyo pe tye lutela mo ma tye ka ye konyo en. Ki miyo weko kit ma an pud ape ki opic pien ka onongo atye ki opic calo jo mukene ma gitye ki opic ma lwak oketogi iye-ni, onongo kono an atimo makato kit man. Ci oweko atamo ni, 'Lutuwa, wun wucung kweda wek wumed it an kero wek projek ma an akelo me yabo garej-ci. Ocung matek. Kobedo caa-ni gi tek pa lacwec, ayubo dong kobedo caa-ni container ma mega dong tye oko ma ayubo i wel me 1.7. Guma ber dano ma okonyo an kit me yubo container obedo dano ma ngeyo yele ma mega omiyo dok pe otera marac tutwal calo lutino pa nyek mego. Ki lutwa dong ka ma dok tye ka mako wiya matek jami me spare pikipiki eni, spare parts me pikipiki eni welgi olo olo ber omiyo atamo ni ka cwiny me acholi kit ma wan ocung ki acholi ni ogudo cwiny acholi mukene ka guteno kora ci olo to miyo weko wot ma mega ni o cito ka mo. Lutwa, dano pol kare wek otim jami maber olo to mito olo to support. Pe awaco ni labongo support pe aromo timo ne ento ka ngat ma ngeyo ni yele ma megwa ni pire tek onyo yele ma mega ni pire tek ocung keda pien angeyo ni macalo garage me yubo pikipiki ka an ayabo lok ada wa lutino ma waneno ma wawaco ni gipe ki lok me tic atye ni gubibino ginongo wa tic ma nyuto ni in the other side nongo bene dok pud atye ka konyo en acel acel-li nongo bene pud bene atye ka supporting en acel acel-li ci lega tye ni wun wucung kweda wek olu to abed ki goli ma mega kare mukato angec an abedo ka lego goli alega ki botwu ci wukony kora wek goli ma mega obed tye wek tic ma mega obed yot wek yele ma mega pe dok ocito ci yel family tutwal ingeyo macalo madam ma mega An amiyo it en bene tye ki gin atima ma mege. Ki longena mogo ma pol kare an alonge ni, an naka akwanyo but biacara ma mege ladit Diven. Ki ingeyo wang mon, ca okene an awaco ni atye pi Acholi, en nongo waco ni Acholi dong tye ka neko gange o, ki awaco ire bene ajingo ceng awaco Acholi ni tye neko gangi. Tua, mono cung kweda, dok bene pe dok gang oto oko. An gire ka lok me konyo Acholi, An pe abedyee ki ngeya, pien labolle ladit-ti bene, an i kare me kinywalo an, family members wa lukwena oneko ba. Ci omiyo weko cwinya po tutwal dok poyo wiya ni ka watimo jami tuku tuku dano romo to onyo jami maraco romo time pi anyim ci oye wek an bene macalo latin ma megwu abed ki kero gubedo cani ka in ineno lurok, lurok tye ka miyo cene cing lutino ma megwa. Gimiyo ciling pe ki miti maber, pe ki cwiny maber. Gimiyo me bino ka lweny i kom kaka. Neno onyo lutino ma gitye ka konyo kaka, giminigi cente wek oyet lutino aculi, wek ongal lutino aculi, wek owek lutino aculi gubed discourage ma nongo pe ber. Ki macalo an ka atimo lakodi mistake enoni lutwa aculi, abiko ni nen calo punishment abinongo ki bot won kaka ki bene ki bot Lubanga. Ki wek an pe abed macalo gin anyera, pien ka bene ka apeko weng, gibibedo ka yeta bene ni, Wuneno konyo acwali, wuneno kite konyo acwali tek kwede, wun wuneno jo ma konyo acwali ni gino mo gitye, ci labongo gino mo bene nongo waromo wot, ento wek kerona oluto wek ka nongo aa i kin dano aloko, ka alongo i kin dano, pe dok abed ka dongo duru twal ni, Oo, wumi gin eni mugati, ngat moni mito mugati. Wek ca okene bene macalo dano adana, tye dano mapol ma gimito kony. Labolle i area ma mega ladit Ben, akelo system mo ma an aguro dano. Kutyeno ka gin mo tye maber awaco ki madam ma mega awaco madam kel dek woko wek dano ocam dek. Ma nyuto bene nongo pud atye ka konyo dano i area mukene. Ki macalo dano macalo dano ma tye ka tute ka wun wucung an be motivating jo mukene hmm? ma gin bene gitye ka cwinyo lok me acwiny nyo lok me konyo dano weko bene i ada gitamo ni aduki me konyo dano pien cwiny dano pe rom jo mukene tamo ni ka gitye timo jami omyero ginong adukine o tye pi ka dong guneno wan macalo jo ma nongo watye ka cung pi lok me acwiny ni dong wajonyo ajonya ki waco ni wukonyo acwiny ni kara timo dano kuman ngala bene tye Lutuwa me aculi ki guma ber ladit bene omina tam acel wek latin ma yat me alca ma in imwonyo eno obingito cen iyiko nono duk cen ka mak pot pot labika ki iya yom mada matek adada ladit Ben ki tek pa lacwec obedo atye ka nongo ni cam ki lutuwa eno ni lok ma pire tek. Pien ba, pe omyero ato laling laling calo jo mukene ma gito laling laling kun nongo jami marac tye. Nen, ka ngat ma pe cwinye tek, nyo dong kono dong lok me acwiny nongo dong oweko wa con, ento ka dong waweko. Angagi dong ma omyero okony Acholi? Kobedo cani ka in ineno lutino ma megwa kobedo cani gitye ka cito ka gamo ciling bot meroko pa Acholi ni dong can eni pe kanye. Ki ada, Acholi pe romo konyo Acholi lawote. Joni eno ma wan watamo ni dong giromo weko wan walonyo ni eno ni aneno calo watye ka cato anyim ma megwa kulu ki lutwo Acholi. An alego ni wun wucung keda wek garage ma mega eni ma an acako ma neno ma obino i wiya ni ocung. An alego ni wun wurib cing keda wek olo to bene kero ma mega kero ma mega obed tye macalo dano adana ladit bene apwoyo. Apwoyo Arturo, apwoyo bene wun luneno ma wutye nenowa ki i but piny mapapat. Aneno dano tye ka nenowa ki Masaka, dano tye nenowa ki Korea, dano tye nenowa ki UK, dano tye nenowa ki Kampala, dano tye nenowa ki piny mapatpat dong so far. Amito ajolwu tutwal. Um, Arturo, eh, ne tye waci nga? Okay. Amito ajolwu lutuwa uh, pien ni uh, lok ma atye ka mito wacne botwu en ni dano tye ka nenowa ki i but piny mapapat an gin ma uh, kombeddi-ni wan watye ka lokone ni an akelo lok eni pi tyen lok gin ma an amito awac botwu an angeyo ni wun wutye ka winyo an maber lutuwa ki woko kenyo Ka ngat ma pe ka winya owek ka angeyo wek nongo an kombeddi eni ayub dwana. Ento angeyo ni dwana tye ka winye. Ngat mo acel keken kong omyero confirming bot an me nyutone ni dwana tye ka winye botwu ka kenyo. Gin mumiyo awaco man ni pien ca mukene in the past aneno ca mukene network ca mukene yelo wa yelo wa lakite mo kenyo. Ci nga ma tye kenyo wek owac bota ka dwana tye ka winye maber. Now, aneno lapeny tye, yeah, loud and clear. Apwoyo matek. Ah, yes, Jago, uh, Juggler. Apwoyo matek tutwal. Lutua, gin omiyo an akelo lok eni ba, um, Altur kome en. Just like any other person, Acholi mo keken nyo latin leb mo keken nyo lwo mo keken ma mito kony, en obino okok i yo ma rwatte. An angeyo ni i kare mukato angec, wan macalo leb wabedo ka miyo kony ka ka ma nongo bene they don't actually deserve it, ka ka ma onongo bene pe rwatte ni omyero kony ocit iye. ma an aneno kibedo ka bwolowa i kare mukato angec ma jo moni obino a kono gine remo dong obitone i adam ee tako kono tyeo kono ngo enoni lok eno obedo tye ma wa misplacing kony ducu ma omyero wami ma onongo myero okony kom latin ma paco ma nongo tye ka mito kony wan omiyo kilong ma that was like millions of money ma nongo ocito iye ma pe obedo ber tutwal. Dong ka ngat ma en okelo lok ko ka ma eni lutuwa an amiti wan wakwanyo gin moni. Ca mukene wawinyo lit tutwal ka giporowa ki lulok-ki nyo kiporowa ki lulok ki lurok. Lurok en ma omiyo in ineno dano ma meggi ma gitute ma gitimo gin moni maber gitye ka il, gitye ka ille malo, gitye ka dongo pien ni cwak tye ka a ki bot dano. Luneno macalo man ki dong dano mapapat ma ginongo ni gin moni ma ngat moni tye ka timone tye timo gin maber, cwakke eni tye. Ento botwa i ngom Acholi dane nok tutwal ma omiyo jamine pe weko ca okene wan odongo maber ma omiyo kadi ineno wa luwewa mukene man pe yet ba kadi ka omiyo ineno luwewa mukene gibedo mere orap orap en kit ma yang ngat moni owero gibedo lakite moni lakite moni bene pe gicito ka mo. Leave alone attitude, uh, mindset ki dong uh, uh, choice of life. Leave alone enoni. Ento in terms of support ma a ki paco ka eni tye ma lakuru tutwal. Dong omiyo an ka da inen Altur okelo lok ka ma eni kun tye ka kok bot kaka ni kaka okonye, an aneno calo iwacci lutuwa watimo gin enoni. Dano egi-ni gimito konyo liweng kacel acel, dano ma gitye ka yelle pien Altur pa in mere dong pe romo bed ti ingeyo pi eni ento nino mo ngat mo eh, oloko lok mo ma an atamo ni pire tek ni kaka owiny pien this is something ma pire tek kit ka otuc calo ngala ngat mo owaco ni ah Altur dong tye ka gitye ka miyo dong pikipiki guzele kulu wa kun Altur bene omyero kimi bote pikipiki. Ite neno ineno statement eni ma nyuto ngat eni neno tute ma in itye ka tute ma neno ni in bene onongo myero kare kikony in ento in dong kony ma onongo myero kimi bot in ni in itye ka miyone bot ngat mukene. Now bedo calo lao is one good thing. Ci an amiti an aleg wun lukaka ni wakonye wunu kekenwa i kinwa an en calo ladit Dibene an keken bene amito kony be omyero ocung kede ento tye ni pud watye ka loko lok kom altur ineno so atamo ni omyero pire tek tutwal wamed wunu rwom me cwak botwa pe waneno nyo watamo this is a time ma waromo loko nyo wek waromo roco neno ma megwa kodi lok moni ma yang en ni acholi nyek koni latin angadi lony koni latin angadi gini eni pe ber ka an dibene eni alony ka altur gwoko nyo olony ma tye ka konye kede ki dano nongo racce tye ka kwe pien ni nongo an anongo kony mua ki botwu pien gwok nyo altur onongo kony ma a ki botwu nongo an aneno calo racce peke dong pol kare wan waneno ka ma nongo ca mukene Pe amito adok iye tutwal pien cawane bene pe tye maber tutwal botwa. Wamito waa ka eni i kine ka dakika abongwen keken ki kakany. Arthur tye ki neno ma mitti en olo to ibed ki kaka mo ma pe dok en ilego kony ki bot ngat mo pien romo bed ni yomcwiny mako cwiny dano acel aryo adek mo kenyo ma nongo cwalo gwok ciling alip apar pyeraryo bot Arthur but enoni pe gwoko gang. Enoni pe gwoko gang. Nongo tye jami mapatpat ma omyero en bene otim macalo laco ki dong macalo dano ma nongo bene omyero ogwok gang ma mege. Pe dong iromo gak cawa ducu i o ma nongo gin mo ma in itye ka timone madii tutwal pi in peke. Ci pire tek ka dong ineno lego kony ka ma eni kityel kor en wek en bene obed ki gin mo ma weko gange cung matek kit ka medde ki konyo Acholi. Man eni atamo ni lok ma pire tek tutwal ma omyero wan wacung iye nirit ma labongo kit dak tam mo mapat. Atamo ni wan omyero wacungu ka kenyo. Oye wek ka akwan comments pa dano ma pud peya wadolo adog lokwa ni. Aneno executor ma tye ka waco ni man Robert ma owaco ni greetings to you all. Opwoyo matek Robert. Myero ke gona cim pien ni it has been a while. Timbe ke kubbe kweda wek ange bene kit ma in itye kwede. Yeah, ceng cara agoyo ni cim pe igamo but I think that is okay. Okwera bene atye ka waco ladit Ben I'm watching you live from Kampala wapwoyo matek mot wa dano ki Kampala. Wan wabikelo namba pa Altur kakany wek ka ce inen kony gwok mo tye kwede ma in itamo ni pire tek ityel kor Arturo atamo ni pire tek nongo ni omyero in itim ngo cutcut kaka eni nyo kadi ka pi nino mo ma lacen pi cawa ma lacen pe weng weng pud pe obibalo man Oyera Ambrose tye ka waco ni live from Masaka City opwoyo matek mot wa dano ducu me Masaka ki dong Ogura Morris tye ka waco ni like it opwoyo matek maro lok ma matye-ni ki dong instructor tye ka waco ni atye ka neno wu weng live ki i Korea wapwoyo tutwal mot wa dano ma i Korea ducu ki dong waco ni dwoni tye clear ladit man en ca moni ma an abedo ki lapenyi atamo ni man ber tutwal weke nongo ka waloko pe dok wanwo lok anwoya eni nongo balo cawa tutwal bot dano. Ki dong executor tye ka waco ni we need we need information on how we can give in help with as part of contribution towards our brother Arturo. Man eni ni gin ma wan wabikati kwede. Jagla tye ka waco loud and clear. Jagla apwoyo matek man bene tye latin acwele acel ma te lebe bene atir nyeri bene Ka tye ka lok, in iwinyo bene nongo tugi waco lokke ni pwoc, pwoc, pwoc ban dwong bene ki pwony i lok ma en loko. An amyero apwo in matek Jagla pi tiro dano lok bene pol kare ka maleng apwoyo matek. Ki dong Jok Ronald tye ka waci we are getting you live. Uh, we are getting you clear, bro. Pwoyo matek. Oh, executor tye ka waco ni voice not very clear. Uh, not very clear, but I think I think konda amedo dwana ocamo. Yes, Doreen tye ka waco ni uh, actually young ribe ladit diben uh, konyo ni kwo pa Acholi ocung uh, nyeko uh, roro uh, mone labongo tyen lok apokapoka i kin Acholi. Ya, en lok eno ni en atamo ni ka twero miti jami mogo ma kama eni ka waromo timo uh, wa, wa, warucu wun ki lakodi tam eno ni the, the, the idea the, the, the mentality ka waromo rucune omyero wakwanyo by timo jami ma waromo timone i kit ma wuneno i kare mukato angec wacung wunu kacel wakonyo latin anyaka en ma kilwongo nyinge ni Apio Gloria, wakonyo wunu dano mapol ata i kumal me Uganda kakany, wakonyo lok mogo ma onongo dong tye malyet calo i kare mukato angec wiya po onongo tye ngom mogo ma dong onongo kibino ka mayo olumuku yo i lamwoo ka ca ento lok eni bene pien watuc iye wunu lawang acel lok eni ocito ci settling ci atamo ni atamo ni lok dong obino en pire tek tutwal lutuwa wan wakati wunu ka konyo Alturo. Now Alturo in ibikwano namba ni ka dong wan bene ki yung icel no watye ka ketone i wang screen kakany. Dong uh, kwan kong namba ni uh, bot lwak wek uh, no kinge kit namba ma no uh, kiti kede ka no gitye ka mito cwalo ki kony boti. Namba ni tye? 0781 Okay. 57 5 ngo? 57 Okay, 57 37 37 37 37 daki? Eh, 37 37 Okay. So um man ene namba mano in ka um um a nying ber ma kelo no tye uh, Candano? Candano Felix Alturo. Ah, okay. Candano Felix Alturo. Uh, man eni ni uh, atye ka kelone i wang screen. Uh, okay, man ocwa wakelo eni pien pe pi Alturo keken, ngat mo keken ma mito kony. As you always know, wan wabino wakonyo dano i nyo liweng. So Alturo uh, namba ne tye ka kenyo ma ka in bibite ki alip aryone, alip adek-ki mo, wek olo to tyel kor en. Gin mukene ma pe pud iwaco onongo en aye estimated budget ma onongo in itamo ni iromo cakone kwede. Eno-ni in kono itamo ni wek kijog-ki nongo kijog ciling adi pien nongo pire tek wa keeping wunu track of information. Nino ma lacen ka an adugo in kakany, nongo olo tye ka miyo accountability in terms of nga ma dong gwoko nyo miyo cene ka ngatte bene nongo oye ni kilok pire online nyo gwoki ki dong ciling adi ma gwok in inongo ki ma pud tye mureme eno ni iromo miniwa information ango? Ladit Ben, apwoyo lok mabeco, ya amito pwoyo lok pa omegina ki lumegina, amito pwoyo omera Oyer Ambrose, en onongo tye wod lango ma tye wod luo, ya amito pwoyo omera Executor Dejakla Okwera ki ngat acel gilwongo ni Doreen ki jo mukene ma dong wiya owil pe dong akwano nyinggi ki dano acel ma tye i Korea. Lutwa i kit ma awoto kwede pien abedo ka timo research ma mega i kit ma biacara onyo kit me garage eni romo bedo kwede ki anongo ni ciling ma mitte tye ciling ma romo million adek meno wek nongo abedo ki jami weng pien macalo garage bedo ki oil mapadi padi bedo ki spare parts mapadi padi. Gi kit ma nongo myero gitim kwede arrangement labolle me nene ni kit me timo arrangement kit ma otte myero obed tye kwede so enoni aye wel kit ma estimating kwede dong tutwal ladit bene amito wacci lok acel ni acholi. Acholi ma ma kitgi rac bene tye, ki acholi ma kitgi beco bene tye. Ki leb acholi tye ma waco ni oyo mapol pe golo ot. Labolle, i kare mukato angec, yelle ma wabedo ka yelle-ni obedo cwiny acholi mogo ma nongo watamo ni waromo twero tyeko jami ento wanongo ni labongo ribo cing jami mapol pe timme. Ki bene amito pwoyo ma waribo kwedgi cing weko jami mukene otimme ma angeyo ni mot mot ocero muno poto wabibedo ka mo ki lutuwa wun alego ni wun supporting an wek jami ki meno ma an ki mukene watye kwede ni otwere. Pien ka an bene ape empowered, ca okene jami mukene pe bedo yot ladit di ben. Meno ngo ma atamo ni an awaci. Bene, lok ma dong aromo agike, lok, loke, loke, loke. Okay, lok, loke, loke, wek, wek, wek wadol wa a ki kany. Lok ma amito waco ne me agikki, nen an longe ma alonge eni ladit di ben. Dano mukene tamo ni nen calo gitye ka cula ki ka mo, nen calo an dong atye ma dong kita in iwaco ni kiweko dong alony oko. Ento ka ineno gang ma dong ma mega dong waco ni ah altur in dong pingo dong kong ginen bene gang ocung ci ajiyo cwinye inge mon gicuko cwinygi acuka gin mon nongo weng Kadi wa Maria i kare ma malaika obino ka waco ni in ibigamo ic, ibinywalo latin laco, ka obedo ki rwenyo wa niye okwoto en nongo tye dano ma nongo kineno ni cwinye leng. Ki enoni dong kit pa mon. Ki wun wucung keda, weki an bene acung ki kaka, ki jo mukene ma watye cung kedgi, nongo an aromo lok kedgi macalo latin laco loko kun nongo geno ni atum ma mege bene tye kadi ni woti gimako ka tum pa Rwot. Meno ngo ma atamo ni aloko me arapwony. Ya, apwoyo matek. Lutwa me lore ba, atamo ni waneno kong waweko cwiny ma megwa me kony oa ki i neno me kica me neno gin ma ngat moni timo. Jami ma Al Gore otimogi beco ma pe pe kwanne dwong, dwong ma pe kwanne tum i yamo kakany. Dong atamo ni Pe gwoko nyo nenowa dong ogik ki i kom lugoro, lupeko keken macalo gwoko nyo ngat moni ee gwok kiwango ode gin-ni keken, ka wote dong pe ka mo, wilo matrec ki jereken-gi ki moko ki nga gini you know eni-ni wan watye ka loko lok kom goli ma wamito wanen goli. pe dok watye ka neno gin mo ma koni ni, aa lutuwa ko ocwale cene tin kong gi acama dong pe, aya diki dok, aa lutuwa warena dong bene pe, aya aa lutuwa wagi pe watye ka cito i kom lok eno ni. Ci atamo ni ini wun wutye ka miyo goli bot omera macalo Arturo. Kadi ka bed ti an bene I'm surprised and I'm shocked me nongo ni ngat ma tye ka mito cako garage ki dong calo ibibedo ka cato spares mogo matitino anongo calo iwacci million adek eni-ni ka itimo estimation on your own ci million ni eno-ni nen calo koni obicito ci rem ma pe angeyo kit ma dok koni in idwogo kwede bot lukaka pien ni gin eni ka dong in iwaco million adek ento in dok icito inongo gire koni idwogo ni an angeyo gire ku but gin ma amyero awac pe me challenging in en amyero awaco clearly ni million adek eno ni cene ma titidi ma pe obiromi wilo spares ma romo pi pikipiki mito ka cene itimo research nyo gwok ngat mo aye omiyi tam dok ka itim dek icito idugo odoco ci nino mo dok wapo i wi kaka co waci ni aduro ceng ca kare pe oniang ma pe en lok ada bene ma dok amyero apwony in bene in nen calo pe dong inongo jami madwong pien jami matitino ineno wai it but it does not stop with engine oil ki kono uh, brake fluid ki kono eh, gine eh, tuti gi kono nga gini egoni it goes up to chili key malgad indicator tung pikipiki stand gi galia gi tang pikipiki ci ineno ni gini eno inongo ocito madit malac bene ma ka gwoko nyo pe dong itamo ki pat eno ni ci gwoko eyo yes Ingeyo leb acwiny moni waco ni lacan kwitte, lacan bene lwoko welone. Ki ingeyo eno ni awaco i kit ma aneno ni pinye bene pe yot bot dano weng. Ingeyo ka piny pe yot boti, Ca okene bene nongo bot dano pe ci i kit ma nongo ca okene dano gire dong en iwaco ni yomcwiny a ki i ojoga ka dong ngat ma tamo ni wek abed i level moni ni i kit ma nongo ca okene weko jami bedo maber ni. Ento ni i kit ma nongo dong a ki i cwiny ngat acel acel ki kit ma in iwaco kwede jami mapol adada ma mitte i kit me wek garej ocung maber adada. Ento dong aneno ni oluto kit ma latin laco bene yelle ni ka kite nongo oluto romo yabbe kit ma nongo jo mukene romo cung kweda kicako mot mot ki jami. Ento ka ngat ma tamo ni myero an acungo maber wek an amedde ki konyo kaka Pien ka an acung, ci ada neno ki tam ma watye kwede-ni romo cung. Meno lok ma atamo ni alok ladit bene. Kakare. Apwoyo. Wek akwan comments ma tye kakany ci wanen kit yo me a ki kakany. Um, waneno uh, lok obedo kakare ki bot dano madwong uh, kun uh, waneno uh, dano ma kilwongo nyinge ni Bernard okwero wa en ne tye ki Kampala me tye nenowa ma bene omedde ci openyo lok ki what about Ozele. Uh, keken ni lapenye dong pe otum but ngo in specifically ki lok kom Ozele kony pi Ozele kece nyo gwok en Ozele tye nining nyo gwok tye okaneo ki nga gini so lapenye nongo pe dok atye niang maber tutwal ento ka pi tye pa Ozele, Ozele tye maber wan waloko kwede nen calo uh, one hour ago ma en gire tye maber uh, tye ka timo ticce moni kenyo ci olonge onongo ol owacci kong dek ecito ka yweyo man ma lubbe ki lok kom Ozele ka ca gwoko nyo itye ka mito ngeyone uh, lok ka pikipiki moni ma ceng ca-ni kit ma wungeyo kwede en dong odwoko uh, ma peke bot en uh, kombeddi eni-ni uh, ci tye ka medde ki ga mogo matitino tye ka medde ki kwite mogo matitino dong uh, ki gum marac en ceng ca uh, owacci nongo ka charging cimme ci ki gum marac dong pe dong wamedo tyeko lok ma megwa ento angeyo nino mo olo ka ononge pire tek tutwal wakub dog lok eno-ni. Uh, Cosmas mwaka tye ka waco ni getting you loud and clear from Kalongo thanks uh, Cosmas great job brother apwoyo matek tutwal Cosmas mot dano ma Kalongo liweng kunu. Uh, Lino Gomic tye ka waco ni greetings to both of you uh, Mr. Diben and Alturo it is still um, very early on uh, this vast side of the ocean, the Atlantic Ocean. Opwoyo tutwal, angeyo ni ada con botwu tutwal. Ki dong Jovin uh, Oola otema tye ka waco ni greetings Diben, you're right, uh, but I think Alturo just needs startup uh, capital only. Yes, uh, startup capital eno ni uh, pire tek. Nen calo bene en ma in iwaco ni iwaco kom startup i kome nongo pe iwilo gin mo madit tutwal. Uh, ki dong Jovin Ola, uh, tamo tye ka waco I'm watching you live uh, from Japan, uh, Diben. Uh, I really like the way you always stand neutral. Please keep it up. Apwoyo tutwal. Uh, man eni ni en kit ma ceng jiwa timo kwede jamine. Ki dong Lino Gomic bene tye amede kun wai I got up late here and um, I donate I do not know uh, what have been uh, uh, you've been talking about. Um, our time is quite different from yours. Yeah, I understand. Yes, lok ma watye ka lokone kakany. Oh. Ozele me dako tuko donyo kakany. Jo wacci I'm watching you live before matek. Uh, in uh, Mr. Mr. Okwera Bernard ma ipenyo pi Ozele, Ozele okatio en kun owaci ni etye ka nenowa live. So Ozele pe dong pe ywe pien ca moni iwaci ibiyweyo. so ingeyo calo latin laco wek oywe dyeceng pe yot tutwal. Yeah, the good thing is live. So kaka eni ni um, oz, uh, gine, uh, Arturo uh, tamo ni wa o be dong yuyungi agikkine. Uh, okay, omede kun waci Lakwet, uh, Lakwet TV and Arturo, you are the best. Wapwoyo matek tutwal, Ozele champion. Uh, lok ma tye ka waco yes. Lok ma dong watye ka lulu. Amyero pwoyo omera Ozele. Yeah. Uh, yomo cwinya i kit ma en loko kwede ki dano. Yeah. Alego ni omera omedde ki yomo cwiny dano pien gin maber loyo i lobo-ni aye yomo cwiny dano. Jami mukene Yeah. ma waloko i lobo-ni maber aye in kitito ni ngat eno nyero ki dano, ngat eno kwo ki dano maber, eno aye dong memory maber loyo i kwo pa dano. Oweko Yeah. dano macalo Osama pe giloko i kom Osama ki tutwale pien gutimo jami maraco. Ento jo ma gitimo jami mabeco calo Martin Luther ki anga gitye labol ki ber dok inspiring dano. An apwoyo omera ni omedde kom eno. Apwoyo. Ki dong bene agikki amyero waci ni ladit Ben. Acholi mapol ma giparo pi Acholi tye, ma bene ka lok ongolle ka wadongo duru ki tugi winyo duru ento eni watye ka nen ni kadi an awinyo duru gang nongo olo to gang pe dok omyero dok kingi ngea tutwal nyo cim oromo tutwal pien en ma wawoto ni pe iromo kwanyo gin pa lwak nyo pe iromo kwanyo gin ma nongo iwaco ci itimo gin moni ki dok ikwanyo ikelo gang nongo adwogo lakwo woko. Ingeyo an abedo dano ma adongo Adongo i mission ki i lok me kwanyo jami adata ni nongo kimito abed wa abed abed nongo kimito abed pare ki ingeyo kwo mere lokke ki peya amito bedo lakodi dano ma nongo nyinge iwinyi ni okwanyo gin angadi okwanyo gin moni otimo ngo ni ki lutwa oweko abed bene ki goli goli ma an abedo kwede ni oluto ka bene apwonyo pako leb goli maber angeyo ni abipakone amiyo ki lutino acwali mogo ma gibibino ka tic i garage ma nongo an ayabo eno ni apwoyo. Yeah. Atamo ni eni ka dong iwinyo ka ma Arturo odongo iye ci iwinyo ni gin na pire tek en aye pwony pien an pe adongo i mission ento pwonya pe obedo maber. So atamo ni gin na pire tek loyo en aye pwony ka pwony tye maber. Yeah, ki dong uh, lok man omedde kaka en kun um, uh, Ocira Daniel tye ka wacci ni uh, Atye ka neno wun maleng ki i Korea, Deben, thanks to you all, uh, all of you uh, for your great work. Alturo uh, needs to be supported. Man lok ma pire tek tutwal mo a ki bot omera Ocira. Uh, ki dong champion tye ka waco ni gin ni ked Alturo myero gipyem pyem cam macalo uh, way of fundraising. Tamo ni eni gin maber tutwal. Ci dong ozele kong ka ni gipo in caji in kong ki size pa Alturu. In idodo Alturu ka pe gidek be mogo ki wiye ma cito i angwen. Ci dong pe angeyo kit ma obitimo kwede. Kede kare man omyero nongo gitok kwon ma rwatte ki en kit ma camo kwede ci gineno nga muroyo bot ceko neno. En Yeah, ngeyo but that is really good. Ladit Ben, en ngeyo Yeah. amiyo dano mo amiyo dano mo acel tye ma en bene dong tye ki lworo aniang ni ozel dong gubedo tye ki lworo dano mo oye cung kene ni bigoyo ozel maber adada ki bene an ate ye ni ozel oyubbe maber ka dong en tye ready winge warai wacito wamiyo ki lutino kic bene dong meno lek ma nongo atye ka tamone ento pien angeyo ni ozele dong ma dong pe opyem pyem cam cwiny winge dong be pud ka obiyabo ayaba eni pe obituko pyem cam ki atye ki gen latuko ma mege ni obigoyo ozele ladit Ben. Ento ozele bene kare moni obedo injury, injury me cam pe angeyo ka dong recovery. Okay, uh, en omedo kun owacci ni fundraising eni for the needy ones. Yeah, opwoyo matek tutwal. Uh, kun medde be wacci lakwed, uh, me and Arturo have uh, eating derby. Opwoyo tutwal, uh, wacci ni uh, he accepted it already and he is ready. Yeah, I have recovered from the injury. Manyor kubiri co dong cine ka pukane weng ki kono anga gi dong tiyo maber adada ma romo guro cam i kit kilo mo keken. Yeah, that is good. Uh, lutuwa opwoyo tutwal lok mit ka wacako lok kama eni pol kare kikone bene tek. Ci wuye pien watye ki gar mukene ma dong myero bene wacit iye. Uh, macalo an di Ben pud ate dugo botwu ca mo tye-ni ki dyewor, uh, ci um, I think five hours from now no an adugo uh, ka eni-ni. Uh, pwoyo matek tutwal, uh, pwoyo ducu uh, kacel acel, uh, lego dong ni tap uh, ni omyero namba cim ma tye wange kaka eni-ni wun wuwoti oro uh, kony mogo matitino wek obinno bot omera Arturo wek ka en yabo gar ma mege. Dong alego bene ni en ozele ma bene tye ka mito yabo ka gin cam gi acamane mo-ni dong ocak cocok i ngete wek puni ki jo ma gubibino ka yubo pikipiki ma megi dong gucam mo bot ozele dong en nongo in tye ka cato giri cat ma megi dong nongo bedo jirani. No, bedo ber. Yes. Ah, lwak mere ingeyo ba pe ni myero ikwany ni ikwanyo weng moni ma in inongo ni romo tyelo weko Yes. nongo biacara ma nongo myero obed ti tye ni Yes. in imiyo mere keken pe ni myero ngat moni omiyo weng eno ni Absolutely. luko cwiny dano. Yeah. Ca okene Inongo ni, ni ka ikonya wa lutino ma nongo cigwoko acwele ma gubibino en kit me yelle me ticci, inongo ni overall bene nongo abikato bene gibedo kwede i komgi. Meno nongo bene cako kene bene atye kit me konyo paco i yo mapat ento nongo bene wun wutyelo kore wek an acung macalo latin laco. Bedo ki ginne mo ma nongo ka ongak manok rwako cinge i jeba woto. Ya, en aye kit ma iwinyo nanen awaco ni mi moni ma tye kadi pe weng alip acel, alip aryo, alip adek weng medde konyo cene ikiwaco ni wot mabor cakke ki kopo tyen. Ci enoni atamo ni pire tek tutwal ka in icako kopo tyen kadi ki cene mo kadi alip abic, alip apar, alip pyeraryo wek en oyeny cene moni enoni onongo tum-mo weng. Apwoyowu tutwal wan wamakke ca mo koni kun nongo an atye ka dwogo botwu. Cawa ko dong olokke atata ento angeyo ni cawa adek ki cawa me Uganda nongo an calo Diben adugu botwu kun lok ma atye ka loko ni lok matek ma nen calo abeda tin ka pe dong gin mo ma dong pien lokke cwero cwinya. Anyway, apwoyowu matek paka lake wa i nino ma lacen. Pwoyo matek, pwoyo matek.